Herkese merhaba. Bugün sizlerle yetenekli eller hamur setini açacağız. Niloya'nın tabii. Evet. Gördüğünüz gibi. Açalım setimizi. Burada gördüğünüz gibi Niloya ve Tospik var. Evet. 3 hamur setimiz var. Sarı, yeşil, kırmızı. Çıkartalım. Bunlar da şekil. Çok güzel kalp, yıldız var. Çarpı işareti var. Evet. Şeklimiz var. Çıkartalım bunları. Evet. Gördüğünüz gibi bakalım. Burada da bir Niloya'nın oyun hamur kurulum seti var. Bakalım mı kurulum setine? Evet. Göstermiş bize. Ama sonra bizde kalıbı var. Kalıbıyla da yaparız. Çok güzel. Bakalım. Sizlerle yapabilecek miyim acaba ben? Başlayalım o zaman. Ben yine böyle açık bırakayım. Burada da çok güzel tüyler var tabii. Ha, görüyorsunuz. Tavşan. Evet. Şimdi ben başlıyorum. Hemen çıkartayım. Hoppa. Bırakalım. Buraya sıra bunda. Kırmızıya açalım. Hop. Evet. Yalnız kapak üstündeki figürler de çok tatlı. Ev. Çok tatlı. Ayıcık. Çok tatlı bir köpek. O zaman biz alalım kırmızıyı. Ben her hamurun kokusunu sevmiyorum ama gerçekten de çok güzel kokusu. Bakalım. Güzel bir şey yapabilecek miyiz acaba? Biraz hamurumuzu daha fazla alalım en iyisi. Buradaki gördüğünüz gibi de Niloya, Mete var, Tospik var ve bunları birleştireceğim ben. Bakalım. Değil mi? Niloya. Çok sevilen bir karakter. Evet arkadaşlar. Olduysa zaten gövdesi bu. Şimdi ben. Şimdi A bölümünü yaptık. Normalde bize B diyor. Biz B'yi boş verelim. Hemen. Bırakalım böyle. Onu da bu tarafa bırakıyoruz. Şimdi ayaklarını yapacağım. Evet, biraz yoğuralım.
to see a lamb at school. Evet. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. Bunlar da arkadaşlar burada Teacher turned kalsın. it out, Evet. but still Sonraki aşamamız ne bizim? waited patiently Ayakkabısı olacak. about, patiently about, Yapacağız. patiently about, then waited Evet. patiently about till Mary Siz de böyle çok güzel oyunlarla kendi el becerinizi geliştirebilirsiniz. Bence gayet de güzel. does the lamb love Mary so? Evet. Mary so, Mary so. Why does the buradan lamb hemen love olsun. Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you Evet. know. Şimdi biz hemen yapalım, birleştirelim. Why Mary loves Ya da o biraz the teacher did reply. evet. Mary had a little lamb, Evet, koyayım ben. little lamb. Mary Hemen had a ayakları da little birleştireyim. lamb. Its fleece was white as snow. Evet, bu da onun Mary had a little lamb, little lamb. gördüğünüz gibi. Mary had a little lamb. Its fleece Şimdi Nilo'ya hemen elbise yapıyoruz. everywhere that Mary went. Evet, elbiseyi hangi renkle yapayım istiyorsunuz? Ben sarı yapayım çünkü üstündeki zaten kırmızı. It followed Evet. her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school Hamurumuzu one biraz day, which açalım. was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. Umarım elbisesini de yapabiliriz yani. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited Kaldıralım. patiently about till Mary did appear. Bakalım. Why does the lamb love Mary so? Mary so, Mary so. Why does the lamb love Mary so? The eager children Bu arada çok eğlenceli gerçekten. İnsan kaptırıyor kendisini. Siz de böyle çok güzel güzel oyunlar yapın. Güzel şekiller yapın. Evet. had a little Hemen lamb, little lamb, çiçek yapalım. Desenlerini yapalım Nilo'nun bir de. little lamb. Its fleece was white as snow. Tekrar hemen. Üstündeki çiçek olabilir ama bence ben bir tane de kalp yapıyorum böyle ortaya. Neden? Çünkü gerçekten Nilo'ya çok sevilen bir karakter ve çok güzel oynuyor. Çok da seviliyor. Tospi de çok tatlı değil mi? Çok sevimli, çok tatlı. Ha, düştü bizim. Şey olmaz, tekrar hemen yapalım. Bugün ben sizlerle Nilo'ya yapacağım. Bugün Nilo'ya karakteri olacak. İleriki zamanlarda da diğer karakterleri tabii ki de yapacağım sizlerle. Sonra bunları birleştireceğim. Evet, bir tane daha yapalım bence. Çünkü kollarını birleştireceğim sonra ben.
Şimdi alıyorum ben Nilo'ya'yı. Gördüğünüz gibi. Evet. Osman'dan. Evet. Sıra ellerde. Ellerimi çıkartıyorum. Evet. Böyle tutuyorum. Bunu da buraya. Gördüğünüz gibi karşınızda çok tatlı bir Nilo'ya var. Çok tatlı olmadı mı? Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tamam, ben sizlerle bir de başka ne yapabiliriz mesela? Bir de bu timsahı deneyelim mi? Böyle. Kırmızı kalıpta. Hemen bir de evet. Dediğim gibi arkadaşlar, sonraki videolarımda da diğer kalıplar olacak. Zamanla çünkü. Hepsini bir arada yapıp da sürprizi kaçırmak olmaz ki ama. Evet. Çünkü bu kalıplarımızı da değerlendirelim. Hemen buradan biraz sıkıştığı burada ama bir şey olmaz. Düzelteceğiz onu. Bakar mısınız? Göz mü yapsak acaba? Hemen bir de göz yapalım. Çok sevimli oldu. Evet. Başka ne yapabilirim? Tavşan bir de yapayım. Tavşan da çok tatlı ama çok severim ben. Evet. Ben böyle güzel. Ne kadar yoğurursak o kadar güzel oluyor. Unutmayın. Yani evet. Bu da tavşan. Nilo'ya tospik mi bekliyordun sen? Ama sana biz tavşan getirdik Nilo'ya. Sonra senin tospiğini yapacağız. Olur mu Nilo'ya? Bence olur. Evet. Güzel oldu mu? Nilo'ya merhaba. Nasılsın? İyi misin? Evet Nilo'ya. Gerçekten de iyi tutmuş. Ben çok iyi tutmaz zaten çünkü kalıba çok güvendim. Ama maalesef el becerisi her zaman iyidir arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Siz de kendi el becerinizle beraber kendiniz yapın. O yüzden çok iyi olacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Gördüğünüz gibi Nilo'ya yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Mete, Murat, Kuzu ve Tospik de ileriki videolarımızda olacak. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Değil mi?